Salam alaikum. À la suite des vidéos li déjà bdites, comptabilité générale S1 toujours. Donc, je vais vous faire la vidéo d'aujourd'hui sur le sujet des opérations d'achat-vente. Nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit une opération d'achat-vente, nous avons dit que nous achat-vente. Si quelqu'un a acheté, c'est que quelqu'un a vendu. Oui, l'opération de vente, c'est que nous avons dit l'achat. Donc, l'opération d'achat-vente, c'est une semaine à une société. من لانغيستريمون ملي كتعمل لوبيراسيون راه كدوز على مجموعه ديال لي زيتاب ماشي فحال ديك لي كور الواله اللي كنا كنشوفو في الجورنال سامبل هيدا اشا دو مارشانديز بايي بار شيك فون دو مارشانديز بايي اون اسبيس دابا لوبيراسيون الفا ان بو ديفونير بلو ديتايي فيها بلوس دانفورماسيون علاش حيتاش اصلا ملي كتجي لسوسيتي تشري اولا تبيع راه بزاف د المراحل كتقطع دونك ملي كنعملو مثلا دون لو كاد ديال واحد لافونت بيان سور ان كليون يل دوموند دي زانفورماسيون سو كون ابل لابيل دوفر كيعمل واحد لابيل دوفر حنايا لو فوندور كنعملو له لوفر اذا كنقدمو له العرض ديالنا من بعد هو الى وافق على العرض كيعمل لا كوموند اذا لا كوموند كيطلب لنا فيها السلعه وحنا بالنسبه لينا خصنا نعطيوها له نعطيو له ديك السلعه اللي بغا ديك لا كوموند خصها تكون عندها واحد الدليل قانوني باش اذا وقع شي مشكل من بعد كنقدروا نحافظوا على الحقوق ديالنا لا بالنسبه للكليون لا بالنسبه للفورنيسور ملي لو فورنيسور كي بريكو يليفري لا مارشانديز كوموندي اولا لا ماتيير بروميير اولا اللي طلب له لو كليون ديالو كي خصو ديك السلعه يعمل له لا ليفريزون وملي كيعمل له لا ليفريزون كيكون عنده معاه واحد لو بون دو ليفريزون واحد الدوكيمون اذا مجموعه المراحل هاد لي زيتاب هادو كاملين كيدخلوا او نيفو ديال لا جيستيون كوميرسيال دو لوبيراسيون d'achat-vente. بالحق مور هاد المرحله في المرحله النهائيه ابري لا ليفريزون كتجي المرحله اللي هي كتهمنا في لا كونطابيليتي اللي هي ليتاب دو بايمون اي فاكتوراسيون دونك لو فورنيسور كيعد لا فاكتور كيعطيها لو كليون لو كليون اون كونتر بارتي بالمقابل كيخلص اذا لو ترافاي دو لا كونطابيليتي او بيان لونجيسترومون دو لوبيراسيون كونطاب ما كيكون شي حتى كنوصلوا لهاد المرحله يعني حتى كنوصلوا لو بايمون اي لا فاكتوراسيون عاد كندوزو لوبيراسيون او جورنال اذا حنا لا ديكشي لا بارتي اللي كتهمنا في لا كونطابيليتي هذا العام هذا هو اننا نفهموا لي كالكول اللي كيكونوا في ديك المرحله ديال لا فاكتوراسيون والمرحله ديال لو ريغلومون دونك او مومون دو لا فاكتوراسيون اي دو ريغلومون لو فورنيسور كيعطي لا فاكتور ولكن لا فاكتور شنو هو الدور ديالها علاش كنعملوها لا فاكتور عندها بلوزور زوبجيكتيف علاش كتعمل اولا سي لا جوستيفيكاسيون دو بايمون اذا ما عندكش لا فاكتور سن tu n'as pas une preuve بانك tu as payé اذا في القانون الا خلصتي واحد الحاجه خصك تكون عندك لا فاكتور كتثبت انك خلصتي مزيان الحاجه الثانيه لوبجيكتيف الثاني هو ان سي تو جوستيفيكاسيون كونطابل بور لي زيكريتور الا ما عندكش لا فاكتور اسكو tu peux comptabiliser une opération au journal non علاش حيت في لا لوا il faut absolument avoir une pièce justificative légale اللي كتثبت لوبيراسيون اللي وقعت d'achat ou de vente etc الحاجه الثالثه لا فاكتور كتثبت لوريجين دو لا مارشانديز ولا دو سيرفيس ولا دو لو بيان كو tu as acheté ou vendu يعني لا سوسيتي ملي كتبيع واحد برودوي لواحد كليون ديك الكليون كيكون عنده لا فاكتور يعني عارف الدليل على هاد السلعه مين جات سيرتيفيكا دوريجين ديالها يعني يتباس مين ما جا الاصل ديال ديك لا مارشانديز دونك اذا هنايا بيان سور ثلاثه ديال لي زوبجيكتيف عند لا فاكتور ولا فاكتور هي سي لونجاجمون ديال لو فورنيسور انه كيعترف انه باع ديك السلعه لو كليون ولو كليون كيعترف بان خلص ديك لا مارشانديز دونك الا ما كانش يخلص ما كانش غياخذ لا فاكتور والفورنيسور اذا ما تخلصش ما يعطيش لا فاكتور دونك هذا هو لو كونطرا اللي كيوقع او مومون دو لا شافون اللي كيهمنا من هادشي كامل هو ان لا فاكتور اي دوات اتر اوبليغاتوارمون ايتابلي ا شاك اوبيراسيون d'achat vente d'avoir ce qu'on a une facture هاد لا فاكتور فيها ان موديل دونك الموديل كتعطيه لنا لا لوا كتقولنا ها لو موديل دو لا فاكتور كيفاش خصو يكون بيان ايتابلي بيان نورماليزي في دي زانفورماسيون لي كوردوني دو سوسيتي دو كليون دو فورنيسور الكاشي لا سيناتور لا دات دو لا فاكتور نيميرو دو لا فاكتور لو مونطون لا كونتيتي لو بري يونيتير لا تي في ا لي ريدكسيون يعني كي مجموع عاد لي كالكول ديكشي علاش حنا في لا كونتابيليزاسيون خصنا نعملو اول حاجه اي اوبيراسيون qui dit qu'il y a un petit peu d'exercice, fait ou un mouvement avec les opérations, ou chaque opération qui est s'agile dans le journal. Et donc, il y a aussi qu'on fait une facture. Et donc, quand on dit qu'on a le journal, il y a une chose, qu'on a la facture, il y a qu'on fait le calcul détaillé, ou dit que les calculs, ou même les gens le rhum, dans le journal, il y a chaque écriture comptable, qu'est-ce qu'on a une facture, il y a chaque opération,
كتكون فيها une écriture comptable qui confiera une facture ديالها, que ce soit facture d'achat, facture de vente. Les éléments de la facture, هادشي اللي خصنا نعرفو اللي كيكون un peu compliqué, هما شنو هما les éléments اللي كيدخلوا في la facture. Alors la facture est établie, هنايا je vais établir une facture selon un modèle schématique. شنو معنى ديال un modèle? Modèle simplifié. Modèle simplifié de la facture. Elle fait les informations nécessaires, les reconnaissent la facture. Donc, une facture, je nous suis confié. Elle est quand même le nom du fournisseur. Elle est le nom du client. Elle est la date de la facture. Ou la facture, il y a deux types. Il y a quelle est la facture de droit ou la facture d'avoir. La facture de droit. La facture de droit, c'est le rien. La facture qui détermine le montant que doit payer le client au fournisseur. Yani, la facture, l'aide, le classique, il y a la facture de droit. Donc, là, on va préciser facture, mettez-le, d'achat, ou la facture de vente, ou la, etc. Ou il y a qu'un an, chi numéro, chi information, c'est un zidour. Les détails de la facture. Qu'est-ce que c'est? Mais le montant brut de la facture, sinon le montant brut de la marchandise lichlina ou le rambiro, donc ou le montant initial. Ou est le montant initial, ou est le montant que doit payer le client? Non, le client est le montant brut, ou le montant initial, qui n'a pas nous des éléments, ou qui zède les des éléments, ou qui est le montant net à payer par le client. إذن دابا أنا اللي كيهمني في هادشي كامل هو هاد المراحل هادو, شنو هما لي زيليمون اللي كيتناقصوا, شنو هما لي زيليمون اللي كيتزادوا, وكيفاش كنحسبوا هادشي كامل هذا. دابا غنديتايي لكم لي زيليمون دو لا فاكتور, يعني اللي في الامتحان واللي مهمين. بيان سور ديك لا بارتي الاوليه اللي كيكون فيها الكليون الفورنيسور لا دات ايتترا. دابا حنايا اللي كيهمنا هو لو بوي دو فاكتور, هو اللي فيها لي كالكولي, ان اخرين لي دوني والمعطيات كنجيبوهم من التمرين. كيقول لك مثلا مسيو فاروق افوندو ا مسيو عيسى واحد تيل و تيل سوم دارجون دو مارشانديز بايي بار شيك كذا. ديك لي دوني كاملين كيكونوا في التمرين. كيبقى دابا هاد لي زيليمون دو لا فاكتور ولي كالكولي خصني نعمل شنو هما. لو مونطون انيسيال هو لو مونطون بروت كينقصوا منو دي زيليمون. شنو كيتسمى لي زيليمون سوستراكتيف, يعني شنو اللي كينقص المونطون ديال لا فاكتور؟ هو لي ريدكسيون تخفيضات, يعني كاين الرابيل ريميز ريستورن وكاين ليسكونت. دونك هادو سو سون دي انفورماسيون لي ضروري خصهم يبانو او نيفو ديال لا فاكتور, وهاد لي انفورماسيون لي غادي نعملوهم في لي كالكول دو فاكتوراسيون. دونك لي زيليمون ديال لا فاكتور هما هادو. اذا ملي كنجي نحسب واحد لا فاكتور كنبدا اول حاجه بالمونطون بروت. قلنا شنو هو المونطون بروت؟ المونطون بروت هو le montant initial de la facture. Montant initial ou le prix initial de la marchandise, les radis chéris ou les rambiers. C'est le prix initial qui connaît, il met le prix affiché, le prix sur le catalogue, le prix sur Internet, le prix légal ou non, et l'offre qui amène le fournisseur. C'est le prix ou le montant initial. Radis n'aksoum non, la remise. Donc la remise, c'est nous qu'aksoum la remise. La réduction. Les réductions qui n'y clèrent ça. Réduction, remise, rabais, ristourne, ce sont des réductions commerciales. Ou la réduction, il y a l'escompte, il y a une réduction financière. Donc, le montant initial, qui est là, des éléments qui sont les éléments soustractifs. Soustractifs, il y a diminue le montant de la facture. Ou les éléments soustractifs, il y a l'irréduction de la facture qui est fiable. Les réductions, qui sont réduction commerciale. Elle est réduction commerciale parce qu'elle concerne la relation commerciale entre le client et le fournisseur. Yani, mais avec client fournisseur, qu'il y a une négociation, qu'il y a une ada, donc qu'elle aime le firm tarfida, ce qui est des réductions commerciales. Je vois les réductions commerciales. Qu'il y a la remise. Faut que je connaisse la remise des clients d'Yana. Bichichu, je veux acheter des quantités importantes. La remise que t'as un client, bichin motivé, ouais, bichichu, je veux acheter quantité importante. En quoi, leur dit-il, rétablir la 500 unités, mais le dit c'est là, en quoi, il est dit à partir de 700 unités, raquine, casse les termes, qu'adda ou qu'adda. Idan, c'est une remise. Réduction de ténilia commerciale. Le rabais.
rabais, ça vient du verbe rabaisser, yani rabaisser le prix. Chemin hala kan rabaisser le prix ou kan qoulou la réduction katsma un rabais. Et là kachi problème mais le client ou bghina nreconcilier ou maya yani مثلا شي défaut, شي retard, شي haja ou bghina شي bghina radi ou on veut se réconcilier معاه. Donc fait hala chnou kanqoulou kanqoulou غادي نعملو له واحد لو رابي يعني kanqoulou le chef vraiment تقلقش راني نقصو لك الثمن سلعه. Ou la troisième réduction commerciale, il y a la ristourne. La ristourne, c'est une réduction pour fidéliser le client. Pour fidéliser le client, il y a un coup de l'eau, مثلا, la troltif mu'amalat ma'ana, d'aïman, comme quand on a fait le mu'amalat, à la fin de chaque trimestre, quand on a fait les commandes, les handek, ou quand on a fait les handek, une ristourne, il y a une wahl tarfid. Ou là, مثلا, handek, à partir de la sixième commande, à partir de la cinquième commande, le prix qui se vide d'elle. Ou ainsi de suite. Et n'ayant, là, je vais attacher le client, qu'il fidélise, ouais, qu'il prenne d'aïman ma'ana. Donc, à nous, les réductions, elle est ce qui est une réduction commerciale. Donc, à la fin, mais l'opération commerciale qui se déroule entre le client et le fournisseur. Qu'il a une quatrième réduction, l'équitement réduction financière. Ou elle dit, wahda, une seule. Je suis à la réduction financière, il y a l'escompte. L'escompte, elle est ce qui est une réduction financière. C'est une réduction l'opération du point de vue financier. Donc l'escompte en arabe ou le khasm, faut que je khasmou le client واحد المبلغ في حاله ما بغينا نشجعه يخلصنا immédiatement. C'est-à-dire, حنا مثلا ملي كنكونو كان نيغوسيو مع لو كليون كنقولو له voilà, donc حنايا parmi يعني باش نشجعو يشري من عندنا, حنا كنعملو لي فاسيليتي دو بايمون. C'est-à-dire, يمكن لك تشري من عندنا دابا وتخلص من دابا 15 يوم او لا شهر. Bien sûr, pour le motiver, ou adab, je suis من عندنا. À crédit, يعني غادي يخلص من بلاتي غيتعطل, etc. Mais, حنايا, pour assurer le paiement, باش نضمنوا انه يخلصنا, قدروا نزيدوا الموتيفي واحد الحاجة, نقولوا له, باقي إذا خلصتي immédiatement, حالا, au comptant, غادي نقصوا لك واحد 5%, ولا 10%, ولا 2%, ولا نيمبورت. إذا هنايا, ديك الساعة واخا يخمم هو في كريدي غيقول, ولا غادي نقص من الثمن نخلص حينا. Donc, elle motive le client, elle n'en خلص immédiatement. Ou bien, avant le délai prévu. يعني, كنبيع un client, بديك le crédit, كنقولوا له عندك un délai, واحد الاجر ديال الاداء, باش تخلص من دابا شهر. وإنما, إذا جبتينا الفلوس مثلا قبل من 15 يوم, ولا قبل من 20 يوم, أو لا قبل ما يتسالى الأجل, كنزيدوا نقصوا لك واحد التخفيض. أو لا نقولوا إلا جبتينا الفلوس من دابا سيمانة ولا 10 أيام, كنقصوا لك واحد 5%. ولا جبتينا الفلوس قبل من 20 يوم, مثلا, غنقصوا لك 2%. يعني, كنعملوا له هذا كيتسمى أن اسكونت. سي كوا أن اسكونت؟ سي أون ريدكسيون بور motiver le client à payer immédiatement ou bien avant le délai prévu. Donc, هذا علاش كيتسمى l'escompte une réduction financière. إذا شحال كاينين لي réductions؟ 4. Une financière ou 3 commerciales. هاد لي réductions, كل وحدة كتحسب على le montant restant après la réduction précédente. C'est-à-dire, إذا كانت عندي في المونتون بغيت مثلا أنايا 1000 درهم وعندي une remise ديال 10%. إذا غادي تجيني 100 درهم، غادي نقصا شحال غادي يخلص لي لو كليون 900 درهم، وإلا عندي فيه أن رابي عاوتاني ديال مثلا 10%، غادي نقص منه مثلا 90 درهم، يعني هاد 10% غنحسبها على لو مونطون لي شاط، ما غنحسبهاش على المونطون إينيسيال، يعني هنا شحال غادي تبقى لي 810 درهم، و أنسي دو سويت، يعني شاك ريدكسيون إت أبليكي سور لو مونطون لي بقى أبخي لا ريدكسيون بريسيدونت. Dis-le-là. Ou ainsi de suite, le calcul qui est seulement le schéma de calcul en cascade. Yali, chaque réduction qui est appliquée à le montant restant, mais la réduction précédente. Et ça, quand on sent le net financier. Le net financier, ou elle m'a blâché, li, rachoufou, chalrati, chalas, le client, et donc, un coup, nous, zoulna les éléments soustractifs, Camille. D'abord, un douzo, l'hajat, li, rait, zed, ouf, la facture. Donc, les éléments soustractifs diminuent le montant de la facture, ou elle est les éléments additifs qui augmentaient le montant de la facture. Je nous mets les éléments additifs. Les éléments additifs, ou me les rait, zed, ouf, le montant. Et bien sûr, ayez société, li, كتبيه محسوب عليها مثلا كيكون المشكل ديال لي فري دو ترونسبور كيكون المشكل ديال لا تي في ا المشكل ديال لومبالاج اذا لو مونطون بروت كيتنقصوا منه لي ريدكسيون كوميرسيال اي فينانسيير من بعد كيتزادوا عليه لي زيليمون اللي هما فري دو ترونسبور لومبالاج او لي تاكس وبعد هادشي كامل عاد كنوصلوا لو مونطون كو دوا نو بايي لو كليون اذا هاد لي زيليمون اللي غادي نكونوا عملناهم كاملين هنايا غادي نكونوا حسبناهم بلا ميم فاصون ما اغلبيه كيكونوا اون بورسونتاج دونك كل بورسونتاج يتبقى
appliquée sur le montant restant, mais le montant précédent. Après les réductions commerciales qui connaissent, on a le net, le montant l'équipe qui est net commercial, et les brut naqas le remise qui a été net commercial 1, net commercial 1 naqas le rabais qui a été net commercial 2, net commercial 2 naqas le restaurant qui a été net commercial 3. Bel haq vli qu'on naqas l'escompte, qu'est-ce qu'on a dit? Le montant net financier. Donc le net financier ou le montant l'équipe qui après la réduction financière. Donc, qui est d'abord, le masarif, les raids zadou, les frais de transport, la TVA, les emballages, hadou raids zadou, la hasab les cas. Ou bien sûr, mais si aïe opération, raïkounoufira, had les éléments kamlin, kain l'opération, les raïkounoufira, bad mataïs, kain l'île. Donc, je loue les frais de transport. La société, m'li kasbi esla. Bien sûr, il faut la livrer, le client. Iden, qui est qu'aunaïa, mouchkil qui te traite. Wesh. Le client, les réalités qu'il fait, c'est la dialogue, la hnaïa, la dialogue, la haja tsenya. Je crois qu'il y a la salle des frais. Wesh le client, le fournisseur. Bien sûr, mais qu'il y a un chichi canon qui dit, wesh, je crois qu'il y a la salle. Je crois qu'il y a la salle de ma salle. Idem, hnaïa, les frais de transport, ou le haja, les éléments additifs, ou les frais de transport. Les frais de transport, ou les frais, les qui t'aident de dos, la charge de transport, qui t'aident de dos, mais bien client fournisseur, petit fat moucharak, n'allez, qui aiment la négociation. Il y a les gens qui j'achètent, ou qui wafak anna ou j'achètent les conditions, qui qu'on qui t'offre le transport ou couche. Donc, les frais de transport, qu'on a qu'il y a un bad leg. Le cas l'ouléni, ou, le port, il peut être payé par le fournisseur à la charge du client. Il y a les fournisseurs qui qu'on a un bad leg, le transport, on sait que c'est là. Par mira, dis-le, ça, le xin, c'est là, ou dit, c'est là, on a mis la facture, radit qu'on le montant de la facture, via celle-là, ou via ses frais de transport. حالة الأولى حالة الثانية غادي يقول له أن لا لو ترونسبور غادي نصيفط لك السلعة ولكن ما غنحسبش عليك ترونسبور يعني الترونسبور عليا والسلعة كتعرفها وصلت لعندك إذا هنايا لو بور غيكون بايي باغ لو فورنيسور أسا شارج أولا غيقدر لو فورنيسور يقول له شوف أنا كنبيع لك السلعة ديالي وإنما لو ترونسبور سينا اللي كتكلف به هنا شنو غادي يكون لو بور سورا بايي باغ لو كليون à sa charge. Ou là, le halal akhriya, il y a un an, le client, il y a le transport, il y a un an, il y a un an, il y a un transport, et il y a même les radis, il y a un an, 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 donc les frais de transport, le cas d'elle, le port, payé par le client, à sa charge. Ou là, payé par le fournisseur à sa charge. Ou là, payé par le fournisseur à la charge du client. Ou là, payé par le client à la charge du fournisseur. Au coup de l'hala, je n'aurai dit qu'on fait. Les frais de transport font comptabilité qui se met le port. Il y a ni transporté ou bien porté. Donc le port, mais quand on le port, en langage de comptabilité, on met les frais de transport. Il est qu'un payé par le client à sa charge. Il donne les mérages, je vous fais comptabilité. Où je retrouve la facture? Là. Les frais de l'hala, récoute, non facturé. Non. Facturé, fait le cas. Ou, je me journal, radi-troll, ref, le journal, dit le client, fakat. Et d'un, elle est joué, je radi-troll, je l'aime, le client, radi-khalso, radi-douzouf, la comptabilité. Et d'un, je connais qui a atteint la facture, le fournisseur, ou bit-tali, marie-facturé, chit, je suis m'aindou, ta'a la kabe, ou radi-tsjif, le journal, dit le client. Mais, le port, lorsqu'il est payé par le fournisseur, à sa charge. Le fournisseur, ou lui, qui se hamme le transport. Elle est sabou, ou, et d'un, ما غادي تفاكتوراشي ما غادي تحسبش على لو كليون اذا انت هو نون فاكتوري او غادي يعني ملي غادي نعدلو لا فاكتور ما غيكونش فيها ترونسبور او غيدخل في لو جورنال ديال لو فورنيسور سولمون اذا في الجورنال ديال فورنيسور لو بور lorsqu'il est payé par le fournisseur à la charge du client شنو معنى ديالها فورنيسور غادي يتكلف بالسلعه ترونسبورتيها ويصيفط السلعه عند لو كليون ويخلص ترونسبور ولكن ملي غيعطي لا فاكتور للكليون غيزيد له فيها لي فري دو ترونسبور اذا في هذه الحاله غادي يكون فاكتوري غيدخل في لا فاكتور وغادي يتحسب في الجورنال ديال من
ديال كليون اي فورنيسور بجوج لو فورنيسور ملي يخلص ترونسبور يدخلوا في الجورنال ديالو ويدخلوا في لا فاكتور ديال كليون وملي غيجي الكليون يخلص غادي يخلص ديك لو ترونسبور دونك غيدخل في الجورنال ديالو باش يرد فلوس للفورنيسور نفس الشيء lorsqu'il est payé par le client à la charge du fournisseur ضروري كيخص لو ترونسبور يكون مزمم مسجل enregistré في la facture ou في الجورنال ديال كليون اي دو فورنيسور اذا غيكون فاكتوري et au journal et enregistré au journal ديال client et fournisseur. Donc, les frais de transport sont négociés le jour ديال la conclusion du, de l'achat et de vente entre les clients et le fournisseur qui تفقوا اتفاق مشترك كيحددوا شكون اللي غادي يتحمل الترونسبور واش على الفورنيسور ولا على الكليون ولا غادي يخلصوا يردوا او لا غادي يخلصوا وينقصوا من السلعه دونك هادو لي كان لي كاينين في الترونسبور و لو ترونسبور بوز لو بروبليم ديال ان اشاكا كي يتسجل واش غادي يتسجل في لا فاكتور اولا لا واش غادي يكون في لو جورنال اولا لا دونك من بعد لو بور غيجي ليليمون الثاني اللي هو ايليمون اديتيف اللي هو لي فري دومبالاج لو دوزيام ايليمون اديتيف ديال لا فاكتور هو لومبالاج دونك لومبالاج هنا كيطرح مشكل ديال لومبالاج من حالات في الحالات ما كان لو برودوي فابريكي كي يتومبالا عاد كيمشي كيتليفر لو كليون دون ان امبالاج فحال لي ليمونات فحال بزاف ديال لي برودوي فحال لي بوتي دو غاز ايتترا وفحال لي برودوي اليمونتير وفحال لي زو مينيرو كلشي هادشي راه كيحتاج لي امبالاج يتليفر في دي امبالاج دونك كيخصنا هنايا مشكل كيتطرح لومبالاج من حاله لومبالاج لوسكو ما كيكونش داخل في لو بري ديال برودوي ملي كنشريو ان برودوي اليمونتير اولا كيكون امبالي يعني في هاد الحاله لو بري ديال qui compte dans le prix de vente du produit. Mais qui est ici? Oui, il y a même l'emballage. C'est pareil, le produit, ou il y a un consommé le produit, ou qu'il y a un autre emballage. Donc, il y a des cas. Il y a des cas. Il y a des cas. Il y a des emballages qui sont en la charge de dialogue. Ou le client, le fournisseur, ou le kiffage. Donc, l'emballage, lorsque la société doit livrer le produit dialogue dans un emballage, il dit que l'emballage, il est a une valeur importante, il y a les bouteilles de gaz, فحال لي صنادق كبارين فحال يعني كيحتاج هادوك ميزانيه وتا لو كليون ما عنده ما يعمل بديك لومبالاج يعني يستهلك برودوي غادي يردو اذا هنايا كاين ديكا سوا كو لومبالاج غادي تكرا سوا غادي نبيعوه للكليون وسوا كاين واحد الحاله ان لومبالاج il peut être donné au client في المقابل واحد الضمانه باش نضمنوا انه يردوا لنا ملي كيسالي من الاستعمال ديالو كيرد لنا لومبالاج كنعطيوه الضمانه ديالو هاد لوبيراسيون كتسمى لا كونسيناسيون اذا لومبالاج كاين فيه ثلاثه ديال لي كا سوا il est le premier cas il est prêté gratuitement فهاد الحاله ما كيتسجلش في لا كونطابيليتي علاش حيتاش c'est une opération gratuite il est prêté gratuitement فهاد الحاله سلفنا ان كليون ويرجعوا لنا سي غراتوي دونك هذا كيكون اكسترا كونطابل ما داخلش في لا كونطابيليتي نهائيا نون كونطابيليزي اكسترا كونطابيليزي اكسترا كونطابل او لوبيراسيون لو كات ثاني هو ان لومبالاج il sera loué غنكريوه غنعطيو له لومبالاج غيخلصنا الكرا ديالو ملي غيسالي غادي يرجعو لنا لو كا الثالث غنعملو له لا كونسيناسيون لا كونسيناسيون هي الرهن مقابل الضمانه يعني كنعطيو له لومبالاج كيعطينا اون كارونتي كيردنا لومبالاج كنردو له لا كارونتي ديالو وكاين ديكا بزاف ديال ليكا فيها والحاله الاخريه هي il sera vendu دونك لا لوكاسيون لوي كونسيني دونك مش بقاو في لو ميم هذا loué, consigné ou là vendu. Had les cas kamlin, vous même les qui connaissent comptabiliser cette halle, l'emballage il doit être comptabilisé au kit Z, la facture et facturé. Mais bien sûr les cas de l'emballage, dans tout un chapitre, d'abord quand on regarde l'emballage qui fait sera dit Z, la facture. Et donc quand on regarde tout le cas ou quand on regarde le montant de la facture. بالحق باقي عندنا يعني لومبالاج بوحدو راه كاين توت ان شابيتر راه عندي اون فيديو غادي نبارطاجيها لكم ديال لي زومبالاج كتهضر على لي كالي كاينين في لومبالاج كامل وكيفاش كيتكونتابيليزا وكيفاش كيتونجيسترا عند لي كليون عند الفورنيسور ايتترا دونك او بالنسبه لو كا ديالنا كتبقى لا تي في ا لو تروازيام اليمون اديتيف لي
كان معدكم في لا فيديو بروشين ان شاء الله نعملكم اون فيديو على لا تيفيا لي كالكول دو لا تيفيا لي كا ديالها لي طو ايتترا او لي ديكلاراسيون شنو خصو يتعمل و ايتترا لي زيكزارسيس ديالها. بون كوراج. كنتمنى ان المعلومه تكون وصلتكم الفائده تكون هي هذيك. اي تساؤل اي ملحوظه اي طلب انا راه الاشاره جو سوي توجور ديسپونيبل بالتوفيق وكنشكركم على التشجيعات ديالكم. الامتحانات قربوا ما نوصيكمش جيروا راسكم مزيان الله يوفقكم.